Hnub no twb tias nyuj muaj muaj mob, cov neeg twb tsis tuaj saib nyuj kiag los yog twb tsis thauj nyuj tuaj kiag no, tab sis mas nyuj tseem npaum no tus diam thiab. Nyuj mas tuaj sib chab sib chaws rau ub rau no li no. Nws puag nram tej nrad li cov phooj ywg. Tus zoo li cas los muaj tas na, nyuj hnub no kuj yog tuaj tsis coob kiag thiab tab sis mas Es koj ntshe pob tsawb rau koj xwb. Tsam no seb yog hais cas koj lus cas koj. Txawm yog.